Jadi iyatu, Pak, kematian itu adalah sebuah janji. Jancitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Tega jancitta? I musabbiwi kaga makkada iya puammu. O Puang, kusabbiwiki makkada idi puakku. Iya ku musabbiwika makkada iya puammu, iya matur ajjalammu siko lampe'na, siko ponco'na. Maka kematian itu, Pak, tidak memandang usia, tidak memandang umur, yang sehat, yang sakit, de' gaga napandang iyaro, Pak, Bu. Makanya kalau ada burung hantu masuk di Kabupaten Pinrang ini, aja na tuli tomatoa mi pabbereang. Ah, ayo matoa. Tersinggung tomatoae, lari su tomatoae. Pabbicikangngi mala. Pak, tania sarra bunu tauwe. Inuk, inuk, inuk. Tania sarra. Kalau ada burung hantu moni tama Pinrang, wajar, karena memang tugasnya itu burung hantu moni. Iyami ko engka burung hantu masuk Pinrang, nasikeke-keke, nasimi cawa-cawana, salai Pinrang, loko Wajo monro. Manengka ini, Pak, memang itu bunyi, Pak, moni memang itu burung hantu e. Nah, iya ko engkana burung hantu, na melo muala tanda-tanda kematian, aja na tolengnge membuno, ale alemu. Jadi ko engka benemu gora pakada bau, makkada lakkemu mage, Bu, he, yase coppo bolani anu. Metta memani malasa, Pak. Matoa toni. Makkada magani, macawe ni mate ro, Pak. Benneng iya lakkemu, Bu, ceddi mi kupodakko, pakanjaki stammu, iko ganala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan Gurutta Pak Imam beserta jajaran pegawai syara yang hadir pada malam ini. Yang kami muliakan yang membacakan ayat suci Al-Quran, Al-Ustazah Ummi Hayati, S.Ag., M.Sos. Yang kami muliakan tokoh agamata, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, kakanda saya yang memandu acara, dan seluruh keluarga besar almarhum tomatoa malebbitta rifakalebbi sumpulolota Bapak Ilham Jafar, yang mudah-mudahan pada malam ini, Bapak Ibu sekalian, dengan sama-sama satu nawaitun besar kita, ajaga mai ri wettu tuona ko lino, baik disengaja maupun tidak disengaja, pangkauka kedo-kedo, cappalila mappassu ada-ada, nekia tersinggungki mapeddi nyawata, maka malam ini kita lepaskan dengan satu kalimat, yaitu adalah kalimat memaafkan. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama, taddampengengka maraja kepada Bapak Ibu, nasaba saya agak terlambat datang. Magaribi mani, Pak, ulattu bolae pole Wajo, maccarama Isra wal Mi'raj. Jadi wasengngi Wajo-Wajo saliweng. Ternyata Wajo, pung. Aja naku pung, pung. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah, yang pertama yang disampaikan oleh tomatoa malebbikki onnaro, almarhum ini termasuk adalah lise masigi. Iya ku lise masigi, Pak, namelo icabu nyawana, tidak dalam keadaan takut. Andaikan almarhum sewaktu mau dicabut nyawanya, maka dia akan berteriak, me nagorai sininna keluargana, me nagorai sininna anakna, ada anaknya di. Baik. Maka dia akan berteriak dan mengatakan, "Mati bagiku adalah nikmat dari Allah. Mati bagiku adalah pammase pole ri Puang Allahu Ta'ala. Magi nakkeda almarhum nikmat pammase, de'na mitau wettunna icabut nyawana, apa tuli yakingi makkedae engkana bokong duppaika, termasuk bokonna sempajang berjamaah dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu onroang napoji Puang Allah Ta'ala, iya. Ahabbu biladi ilallahi masajiduha. Termasuk onroang maledda napoji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu masigi. Dalam kehidupan sehari-harinya almarhum ini adalah sempajang lima wattunna adalah masigi, Bapak Ibu. Sempajang lima wattunna ri laleng masigi. Termasuk pammase loppo. Iye kuengka tau pappajokke watakkalena nadapimui masigi mabberjamaah. Pammase loppo itu. Cuman, mabiasa idi marejji lo mabberjamaah, engka situ setang mallino gora. Woi, aja mo marejji ladda, bosiwi. Muliwagai suruga. Iko engka podakki koro Ustaz Anwar podangi makkeda, "Alhamdulillah, apa kudapimu suruga, pakkutanaku, pakkutanaku iya mudapi moga matu iko." Iya tu kuto malliweng engka harapa weddikki lisu, iyami ko de to maddapi, kosong-kosong. Almarhum pa, mohon maaf. Cuman bukan kita yang menjamin makkeda tamani almarhum ilalang suruga, tapi apalah napigau wattunna ko lino, Bapak Ibu sekalian. Maka yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, iyaro Anas bin Malik termasuk suro teppa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri wettu tudang-tudanna Anas bin Malik sibawa Nabitta, tappa engka to makkutana pole, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Lipatudangngi tu tauwe, makkedde si pemang, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Rasulullah menjawab, "Aja muakkutanangi kapan hari kiamat, tapi pakkutanaku, engka naga bokommu namelo kama lino, Bapak Ibu sekalian." Tegaki me makkatanni pa yaku kama lino kutannia appala madecengngi. Anroki melo lari yaku kama lino yaku tannia Puang Allah Ta'ala yobbi. Apo tu kume tsunami, wedding mopi lari menre bulu. Cocok, Bu. Melo gare tsunami pole Wattaro, pole kampokku. Nadapi Penrang Kota, tolong siap menre asi bulu na paleteang. Tapi ku kama lino, anroko me makkatanni, bulu luttu pada kappa-kappae. De gaga yonro makkatanni, kecuali Puang Allah Ta'ala, nekka amala madecetta ipigau wattutta ipaleppang ko lino. Jadi aja na tuli muakkutanangi makkeda, "Ustaz, ita-ita kagare ustaz e, appakku mate." Pakkutanana ustaz e, engka naga bokommu name mate. Aja na tuli mupodangi keluargamu makkedai, "Appatta je mupajokka-jokka lo Makassar," pakkutanana keluargamu, "Engka moga jo doi muname jokka-jokka?" Ini Bapak Ibu sekalian, maka almarhum tomatoa malebbitta rifakalebbi, Bapak Ibu sekalian, dalam perjalanannya mulai ilemma sampai malam ini, engka kampong me nalawi. Degaga kampong me nalawi, Pak, kecuali suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Sekarang dalam perjalanan, jokka-jokkani almarhum tuli engka anre-anre tuo sideppe'na, jokka-jokkani almarhum tuli engka wae tuo sideppe'na, nanrei, ninungi, de nangka namadakka, de nangka namaluasang ri ajokkanganna tama suruga, nasaba magai wettunna ipaleppang, de napaja natanangi amal ibadahnya wettunna Bapak Ibu sekalian ko lino. Almarhum dalam perjalanannya, pajokka-jokka almarhum, tuli engka pakkiringan duppai, Bapak Ibu sekalian. Magana tuli engka pakkiringan duppai, de nangka nabangkarro almarhum jokka. Apa ri wettunna ko lino, de napaja nakkirangi amal ibadana, nakkirangi passidakkana, nakkirangi berjamaahna, nakkirangi puasana, sehingga ipaduppai maneng sininna kiring-kiringanna, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf, Bapak Ibu. Maka saya tidak katakan kepada tiga anaknya almarhum, "Sukkuruki apa meninggal bapakta," semua laki-laki ini. Iya. Saya tidak katakan, saudaraku, anrikku, "Syukurki apa meninggal bapakta," bukan itu. Tapi saya hanya mengatakan malam ini syukurki karena masih ada orang hidup yang ditinggalkan oleh almarhum. Engka popa to tuo nasalai almarhum. Magani andaikan degaga to tuo nasalai almarhum, niga meddio, niga mekkafani, niga messempajangi, niga mellammai, niga meppasipulukki wenni. Tapi malam ini saya katakan syukur nasaba engka mopa to tuo nasalai almarhum. Istri, anak yang ditinggalkan, Pak, yang terus mengangkat kedua tangannya mendoakan bapak tercinta, suami tercinta sampai malam ini. Bukankah Rasulullah ketika melewati satu kuburan dengan sahabatnya, Rasulullah berteriak di belakang sahabatnya dan mengatakan, "Ya sahabatku, apperri-perriko mola yatu kibburu e," mapperri-perri sahabat e. Ketika kembali dengan kuburan yang sama dilewati, maka berteriak lagi Rasulullah, "Ya sahabatku, aja na mapperri-perri mola yatu kibburu e." Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, ri wettu laota musuroki mapperri-perri, lisutta de musuroki mapperri-perri." Makkeda Nabitta, "Andaikan telingamu dengan telingaku sahabat sama, maka engkau tidak mampu mendengarkan siksaan yang punya kubur ini. Tapi datang malaikat Jibril membisikkan di telingaku dan mengatakan, ada salah satu anaknya yang memanjatkan doa, yang mengaji dan niat pahalanya untuk almarhum, maka diberhentikan sejenak siksaannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka ketiga anak yang ditinggalkan oleh almarhum, yang pada malam ini harta yang paling berharga natinggalkan ki bapak, bukan karena luasnya rumah atau besarnya rumah, tapi namo pekko loppona bola indi, nasalekki bapata, muallagai, muabbagei, tatte cappu. Lowo tana, muallagai, muabbagei, tatte cappu. Tapi harta yang paling berharga natinggalkan ki seorang bapak yang tercinta adalah anak yang soleh dan soleha, yang degaga cappunya, yang selalu memanjatkan doa di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mohon maaf. Tapi masih ada tuh surga duniata satu di ibunda tercintata. Saya hadir malam ini, de kupagguruki, tapi saya kebetulan diundang ceramah, maka saya mengingatkan. Kalau kemarin-kemarin ibu dalam keadaan sakit, masih ada bapak yang jaga. Kalau kemarin-kemarin ibu dalam keadaan sakit, masih ada bapak bisa napanggil. Tapi besok-besok ketika ibu terbaring dalam keadaan sakit, maka degaga wedding nobbi kecuali idi tellu kasi anakna. Belum ada yang menikah nih? Sudah ada berapa? Dua. Tanya istrita na, mohon maaf. Saya ndak kenal istrita, tapi melalui ini. Besok-besok ketika ibuta dalam keadaan tua, idapi ni matoa kasi indo, seorang istri itu anggap sebagai ibuta ini. Aja lalo me kinakenna pengaruh makkada mallupai indo, engkalinga ndi kua. Iya wettummu najajiang indo ko lino, tabbollo kasi darana. Iya wettummu najajiang indo ko lino, diibaratkan taggattung ajena suwali yase kibburu yase lino, antara hidup dan mati. Andaikan malam ini tiga-tiganya kita gendong ibu baku ganti-ganti ki naik tanah Makkah sampai tawaf berdarah-darah semua punggungta karena kita gendong ibu naik tanah Makkah. Andaikan Rasulullah masih hidup dan engkau bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apakah saya termasuk anak yang berbakti kepada ibuku? Saya gendong sampai naik tanah Makkah, sampai tawaf berdarah punggungku, ya Rasulullah." Maka Rasulullah akan menjawab, "De'pa nasebanding tokka-tokka ajemu wettummu natampu indo'mu dibulakan oleh Allah." وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ajaga mai pabuai pussu linrota suju, pussu tuta suju, sappa suruga. Namuallupai makkada suruga mallinomu okko bolamu. Ajaga mai engkau keluar meninggalkan rumahmu, sibuk mencari wali Allah, tapi engkau lupa wali sebenarnya yang Allah ciptakan dalam kehidupanmu adalah kedua orang tuamu. Makanya saya harapkan yang kedua ini kepada seluruh anak yang ditinggalkan almarhum, saya tidak katakan malam ini syukurki apa meninggal bapata, tapi saya katakan syukurki nasaba engka mopa to tuo nasalai almarhum. Seluruh jamaah masjidta yang tercinta yang di belakang ini, setiap Ramadan mungkin kita selalu mendengarkan suaranya almarhum. Setiap waktu kita selalu menyaksikan almarhum dalam masjid. Pak Bu, maloppo niatnya almarhum melo dapi kasi ramalang. Maloppo niatna almarhum melo melleppa sipulung mopa anakna niakkia benena. Tapi apa? Okkoni mancaji agguruang lao ri aletae. Akuasangenna Puang Allah Ta'ala yasengnge amateang. Andaikan istrinya mau ditanya malam ini, mulai hari meninggalnya, maka dia yalani jalakketta, maka dia akan mengangkat tangannya dan mengatakan, "Eh, malaikat maut, eh, Puang, yape kume muala kasi lakkekku mucabu nyawana, tapasukkurangnga siula kale pura malang, pura melleppa kasi, nappa muala nyawana." Tapi persoalan mati di sini menjadi bukti, tania idi mator wattunna, Bapak Ibu sekalian. Tania tu idi mator, Pak Bu. Andaikan idi mator wattunna amateang, yakin dan pasti nulle degaga pa to Penrang mate, Pak. Tapi sukkuru laddaki idi to Penrang idi, napancaji Puang Allah Ta'ala amateang. Magani seandainya degaga amateang, Pak, ko Penrang. De'na naalaki mammotoro ko lampu merae. Oh, sitoppo-toppo ni tauwe. Yano, lima, walekki contoh lima ki sibola, lima ki. Na 100 maneng taung umuru e degaga yaseng mate. Niga name sijampang. Engka manenni, Pak, lobe iku 100 taung umuru e. Lobe ni parengkalinga taccedde, lobe-lobe ni uttu e taccedde, lobe-lobe ni lakka e taccedde. Iye makkukue, Pak, mohon maaf, Pak. Wedding mopa kitu mabatta maccarita makkukue, apa magala mopi. Iye makkukue wedding mopa mucobi-cobi puimang de mulo massempajang, apa magala mopo. Tapi baja sangadie ketika tiba dalam dirita yang namanya wa jaa sakratul mauti bil haqq. Lagi lalu. Iklan-iklan. Dah ulangi. Ketika tiba besok-besok yang namanya sakaratul maut, Pak, tau madang, de'na yulle marigagai, passangke galata. Passangke galata mallaga, passangke galata mannanna, tapi ku tau madang baja sangadie, de'gaga me ipau ko timue, ipuada ko timue, kecuali man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Jadi ibu-ibu, imagale mannanna, annanna memang ibu. Ya, makanya saya itu toma-toma lebihku Pak Ustadz Anwar, kalau ada ibu-ibu dekatku na magala mannanna, usappuru aroku makkada, "Alhamdulillah Puang, to seha iya sideppeku." Iya, to seha mi tu magala mannanna. Iya mi kuang ke ibu-ibu kutanana pada mi mana manu bangkoi pore cibuai, malasa iya itu. Tapi iya kuengka ibu-ibu purani kama pukatte na mannanna mopa monri, lo sale nannana. Degaga to kuru masegita ro. Degaga, alhamdulillah. Degaga to, Bu? Degaga to? Ah, degaga memang ngaku. Iya na, Pak. Makanya pada malam ini, mohon maaf Bapak Bu, Nabi mengingatkan kepada kita, "Aksiru zikra hazimil lazat, yaknil maut." Perbanyaklah engkau mengingat pemisah kelezatan-kelezatan yang ada dalam diri kita. Sewaktu hidupnya almarhum di dunia, Pak, waktu almarhum masuk pole ri tampuna indo, de nanulle marigaga, de nulle marigaga. De nulle timpui alena, de nulle pajokkai alena, de nulle pajamba patemei alena. Ingerrangi, makkada ku pole lau, pole lau pa berusiaki, engka tu maneng matu nangka watakkaleta lisu pada ananae wattutta biccu. Makana tu engka tomatoa kasi de'na nulle marigagae, de'na nasale onroanna, de'na nulle timpu onroanna. Bahkan engka kasi tomatoa, de'na nulle sale onroanna, natemei alena. Ui, engka si anana gora, tomatoa mamangi. De'na mamang kasi indo'ta, ipalisumi sipa'na pada ananae, apa kua memang kurupa tau. Sedikit demi sedikit, ipalisui modele'ta pada wattutta beccu, Bapak Ibu sekalian. Jadi tidak ada yang pantas kita sombongkan, Bapak Ibu. Man aksira zikra al-maut ukrima bis salas. Barang siapa yang memperbanyak mengingat mati, yaku maladda moki maringerrang lori amatengnge, tellu, tuli, tellu kemuliaan Allah berikan kepada kita. Tuli meloki beribadah, tuli meloki taubat, dan yakin dan pasti hatita ingin selalu bersyukur kepada Allah, yakku maladda moki maringarra lori amateangnge. Makanya dulu pada zaman Rasulullah itu, beberapa sebagian sahabat Rasulullah cara mengingat mati itu berbeda-beda, Pak, caranya. Engka sahabatna Nabitta kai memang nigoro ilaleng bolana. Jadi setiap masuk rumahna nita sigoroi maringarra si lori amateangnge. Engka to sahabat, Pak, noki memang ilaleng kamara'na, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jadi setiap tama kamara'na nita si aya'e, mesti lisu manaki. Engka to sahabat, Pak, dia gantung kain putih di atas pintunya. Aja namu kuaro itu. Jadi setiap masuk dia lihat kain kafan, mengingat lagi yang namanya mati. Ini, Pak, sukkuru laddaki yakku yangkalinga mopi pengumumanna masigie tentang kematian. Cuman kalau di kampung saya itu, Pak, karena bapak yang sering umumkan itu, pengumuman kematian, pengumuman apapun itu, bapak yang selalu umumkan. Jadi engka nangka kupodangi bapakku, makkada ka, Pak, de kupagguruki. Apa iyatu idi ananae, namo pekko tanrena sikolata, de to naweddingi poda bapae bangngo to ko iko, Pak. Akko memang tu de massikola. Saya tanya bapakku, "Pak, de kupagguruki, Pak." Makkada aga, Nak, kalau kita umumkan kematian di masjid, bedakan salamta dengan pengumuman biasa. Kare kenapa magi, Nak? Apa engka masyarakat, Pak? Nappaki massalamualaikum, tenreni, nasa si to mate. Ini kan kata masyarakat makkuaro. Hari Jumat pagi letessi mekke. Oh, tapi kasi to mate tu mai. Jadi makkeda pekko bala carana, makkeda ka, iya ku baris, iya kalau pengumuman to mate, Pak, palappa-lappai barisallatta, jadi nappaki mabbarisallang, nisseni to makkeda to mate tu mai. Jadi makkeda itu, oh, here, Pak, yaku to mate, "Assalamualaikum." Wah, bau makkedani tauwe to mate tu mai. Ayemi ku malasi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Cappu beppana tukangnge, patane ba tukangnge mambai. Ini mau mabba, Bapak Ibu. Sukkuru laddaki yakku engka mopi ro colitta telingata mampu mendengarkan pengumuman kematian. Itu tanda-tanda, Pak. Mengingatkan kita tentang kematian, Bapak Ibu. Ilalenna watakkaleta, de'na tuli magala matu naccolitta. De'na tuli magala matu tuta. Tapi sedikit demi sedikit mesti nala taccedde-cedde Puang Allahu Ta'ala. Coba kita sadari malam ini. Dulu engka orowane, Pak, bapak-bapak, riolo romai. Namo lettu subuh maddoja, lala to matanna. Tapi makkukue namoni pura magaribi simangngale-ngalenana. De' nisadari ero. Dulu engka tau paliwa gala'na uttu'na, namo 2 jam majjekko uttu'na. Namakkedde, de'to nangka namaddareke timunna. Tapi engka makkukue pae, de'pa nagenna sijam majjekko uttu'na, tappa makkedde matu matte timunna. Uttu mapaddi timu tappa me mate. Biasa ki mengkalinga ga, tappa makkedde, "Be, be, be, mate na to, mate na to, mate na to." De' nisadari ero. Pak, Bu, ustadz yang di depanta ini ceramah takziah tidak selamanya berdiri terus. De'na selamana tuli tottong yolona jamaah macceramah. Usadari tui alaikum matu. 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun ke depan nantinya. Engka to matu nangka nala taccedde-cedde Puang Allah Ta'ala gala wappunnai dibulakan oleh Allah. Maka ketika kita terbaring dalam keadaan sakaratul maut, de'gaga lebih cikangi ko timutta, ko doccolitta, kecuali kalimat, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah." Ya pala manamune, Budi? Iye. Beda, ini de' kupaguru kia, hanya mengingatkan. Ini kan Ustazah Taubi Hayati di KUA juga kerja. Saya juga di KUA, Pak. Ini biasa pada calon pengantin, napasisapi-sapi ro syahadat dengan salawat. Nipodangi ko penghulu Ustaz Anwar. Macam ko massahada mi botting, kada magampang, Pak Haji. Kada syahada ko gare, Allahumma salli sallim. Makkeda Pak Haji, salawa, iya tu karo berubah ni ga pale Pak Haji. Dena berubah, ku mettomi di muapalai. Aja na tuli malalasang. Ini juga ada pernah calon pengantin, Pak, ditanya, "Massempajang mokko natappa mi botting?" Kada iye. "Biasa mokko lo mabberjamaah ko kampongmu, Nak?" Biye. "Siaga pale pintuna masigimu, Nak?" Lima. "Lo apa tu masigimu, Nak, lima?" Kada iye. "Biasa tellu mi, Nak, pintuna masigie." Kada, "Oh, anu, Pak Haji, kurekettoi pintuna Pu Imang monri." Ah, cocok muto iye. Pak, mohon maaf, ah. De'gaga dibisikkan di telingata itu kecuali kalimat la ilaha illallah. Di antara tiga anaknya almarhum, semuanya dapat bapak meninggal dunia. Dan semua bisikkan dengan kalimat Allah. Dan bapak mengucapkan, "Alhamdulillah." Ini mohon maaf, Pak. Pak, iyaro matu ku to mada, de'gaga tu ibicikangi daccoli kecuali kalimat Allah. Tidak mungkin yang lain. De'gaga pe kuangkalinga tu mabbici to madang, "Indo, anre pe sertifikat e." Ketika nanya almarhum, "Ndak ada dicari sertifikat." Tania sertifikat, Pak Bos. Hari kemenangan orang Islam itu, Pak, esso pakalana to sallangnge, bukan hanya Idul Fitri, bukan hanya Idul Adha, tapi termasuk hari kemenangan orang Islam ketika dalam keadaan sakaratul maut nantinya, yang mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah, yang mampu mengucapkan kalimat Allah, napallembar pammasena Puang Allahu Ta'ala, maka di situlah termasuk hari kemenangan yang kita lalui. Coba ibu-ibu dulu, ibu-ibu, ah, ikuti ka, Bu. La ilaha. Nyanyi ya. Kurang semangat. Oh, Bu. Tinro ki? Ah, udah ki. Ah, ulangi. La ilaha illallah. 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 Ah, stop, Bu. Bu, kutanyaki lagi, manyameng perasatta? Tongang? Alhamdulillah. Bapak-bapak yang di belakang, engkaga beneta ko yolo e, namalettu matu bolata namajjallo-jallo, jillo banni timunna. La. Ustaz, tattambai caina, palasi. La ilaha illallah. Ini hanya contoh, Bu, ah. Orang tomadang itu, orang sakarat itu, le ibaratkan, Bapak Ibu, ipasiliwang-liwangi paringerranna ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, to de namenga, kenapa dibisik la ilaha illallah? Karena dalam la ilaha illallah ada nama Allah. Supaya tenang perginya, tenangi laona, maka dibisikkan kalimat Allah. Ampa itu termasuk rekreasi yang paling singkat, yakku makkereng-kereng atitta adalah zikrullah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakku engka tu passiri atiang, ganrusui, pecoi, sikri. Macca gati attanre to passiri atiang, jolo. Cinampa jolo, cinampa, Ustaz Anwar wita-wita jolo. Oh, degaga to wita. Namagampai tanrai, Pak, to passiri atiangnge. Yekko engka to carita bali bolana, nabo maggalombang kanninna. Pura si maggalombang mallampun menre si ai to massiri ati itu. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, maka peco la ilaha illallah, biasakan timutta la ilaha illallah. Inilah yang dibisikkan. Ketiga anaknya almarhum, Bapak Ibu, ri wattu madanna almarhum, engke waramparanna pabbicii. Bapak, la ilaha illallah. Bapak, la ilaha illallah. Almarhum dalam keadaan tersenyum bahagia, Pak, meninggalkan seluruh keluarganya. Nasaba magai waramparanna dicikangi dengan kalimat la ilaha illallah. Anakku, namo de namatanre sikolamu na, namo de massikola na, tapi satu pesanku na, iya ku engka muki ilalang bolae na, baja sangadie, narekko maneng indo ni kia ambo, bisikkan di telingaku na dengan kalimat la ilaha illallah, iyanatu waramparang kaminang makkiguna lao ri siddie, Pak, to mate dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini la ilaha illallah. Tapi, Pak, Bu, maaf, aja lalo nairekeng makkada, magampang motu pale iyapala, apa maponco mui. Bukan persoalan iyapala nene, Pak, Bu. Salah satu amalannya, Pak, Bu, kalau kita mau mampu mengucapkan la ilaha illallah ri wettu madatta, maka tapigau iyaro monrinna la ilaha illallah ilalang bangnge. Aga monrinna la ilaha illallah ilalang bangnge? Hayya 'alal falah. Iyaro monrinna ro. Pigau iyaro. Pigau iyaro. Yakku melo iteppu la ilaha illallah ri wettu madatta, maka laksanakan perintah ini di belakangnya la ilaha illallah ilalang bangnge, hayya 'alal falah. Aga basa ogi'na iyaro? Bennengngi wedding napabbasa ogi pukattere masigi makkedae, Allah maiki pakala. Oh, to Penrang, Allah maiki pakala. Tapi engka tau patuli napappakalammi alena. Tapi menurut informasi, alhamdulillah, pabbere jama'mo ibu-ibu e manakkoe. Tongemmo. Tongemmo. Dede, engka to kada amin, engka to kada. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Aga si monrinna hayya 'alal falah, tapi gau iyaro monrinna hayya 'alal falah yakku meloi malomo, meloi magampang, iteppu la ilaha illallah ri wettu madatta, de'gaga monrinna hayya 'alal falah, hayya 'alas shalah, lamaiki massempajang. Pak, Bu, itu almarhum waktunya diangkat ke kuburan, diangkat ke kuburan, ilemma ko tana, ilemma ni laleng goro'na, setelah ilemma ditimbung, ini saya mohon maaf, saya tanya dulu Ustaz Anwar, waktu sudahna ilemma, itu kan ada beberapa kampung itu maju mentalkinkan. Kita baca juga di sini. Alhamdulillah. Pak, yang dibaca oleh Pak Imam itu dalam talqin atau kalaking itu bukan belo-belo, Pak, itu ceramah. Niga ro nasenna almarhum Ilham Jafar. Ilham Jafar di. Almarhum tomatoa malebbikku, Bapak almarhum Ilham Jafar. Narekko engka duae malaeka'e makkutana lao ri aleta, aja mitau, nasaba dua malaeka'e ancajinganna Puang Allahu Ta'ala. Oh almarhum, narekko nakkutanaiki malaeka'e, niga puatta, niga puatta? Maka akka limatta makkada Allahu Akbar, pada-pada wettutta massempajang okko lino. Niga nabitta, najjilloreng limanna almarhum, nappa nabaca salawa'e ilaleng tahiyya'na sempajanna. Niga pale imammu, nabacangeng Al-Fatihah almarhum, pada-pada wettunna massempajang. Niga pale silessurammu, muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat, aga pale angngoloammu, tappa tottongi almarhum menghadap kiblat pada tottonna wettunna massempajang okko lino. Itu Bapak Ibu. Iyana dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakku malomo teteppu ero la ilaha illallah ri wettu madatta, maka tapigau iye pa termasuk sempajang. Saya mohon maaf, Pak, Bu. Massidakkaki silakan, mappuasaki silakan, berlomba-lomba berzakat silakan, tapi ngerrangi semua yang kita lakukan mesti naparella mariakki Puang Allahu Ta'ala. Tapi yakku de' mubawa iyaro paggoncinna, pekko carana me murasakan pakkiringangnge. Ini saya kan contohkan almarhum, Bapak Ibu. Iyaro almarhum, Pak, le ibarakeng pada pasompa e, pasompa macca. Iyaro yaseng pasompa, biasa pa makkiri doi. "Bapak, ada uang kukirim itu 300 juta." "Ya apa, Nak?" "Belikan ka tanah di Pinrang, belikan." "Bapak, ada lagi kukirim uang 500 juta." "Di apa, Nak, eh?" "Patottong bola ko tanaku, tottong." "Bapak, kirim, ada lagi uang kukirim itu 500 juta." "Yaga, Nak, eh?" "Alliangnga oto, ellassi." "Bapak, ada lagi kukirim uang itu 300 juta." "Di apa, Nak, eh?" "Patottong awale kumonri bolaku." "Pido, Pak, pido semua itu kirimanku?" "Ki tanamu, Nak, eh. Ki bolamu, Nak, eh. Engka otomu, Nak, eh. Engka wale'mu, Nak, simoni-moninna de' pabibinna." Contoh-contoh. Ka de' gaga tu sarang wale' de' namoni, Pak. Moni maneng. Persoalanna engka moga bebenna. Ah, jadi aja to ji ko di muita engka wale'ta nakkeda, "Oh, palani wale' e." Aja mo. Pa, de' mitu missengi ko. Iya. Ini Bapak Ibu. Anak kita ini, nite pasompai. Coba-coba kita pakai akal, Pak Bu. Nite tanana, nite otona, nite bolana, nite wale'na. Pakkutanaku, kira-kira masiri ga lisu pasompai? Aga nala masiri lisu nappa duppai? Kira-kira Bapak Ibu sekalian bulisa ga lisu? Aga nala bulisa lisu nappa duppai? De'na mitau, janna na lisu masiga. Melo ladde lettu siga kamponna, apa engka padduppai. Begitu dengan almarhum, Bapak Ibu. Almarhum sewaktu dicabutnya nyawanya, seandainya bisa berteriak, "Malaikat, percepat, pasijaki malaikat." Kenapa seperti itu? Nasaba ri wettu madanna almarhum, le pajokkai ipitang maneng sininna kedo-kedona, termasuk berjamaah sempajanna, Bapak Ibu sekalian. Iya mi kuangka pasompa, Pak. Lisu bawang mi na degaga ole-ole nalli ciddimo, biasa lettu tangnga banni. Tapahanni to? Oh, pahanni. Bapak, angkana ko Pare-Pare, Pak. Ah, magane mulattu kampong ina, anu, Bapak, degaga ole-ole alli, na bali bola parellau. Mitau lisu, Pak. Mitau lettu. Begitupun dengan kita, Bapak Ibu. Besok-besok yakku degaga tanang-tanangatta, degaga ibadata, de sekadar de nengka dipigau parentana Puang Allah Ta'ala, na to mana baja sangadie, maka seakan-akan kita akan berteriak, "Ya wailaha faina tashabu biha." Aja mupalattuka, aja mupalattuka. Seakan-akan takut sampai ke kuburan, ilamma ri kuburan, Bapak Ibu sekalian. Tapi almarhum, waktunna yantar ri kuburan, maka dia akan berteriak dalam hadis mengatakan, "Fa in kana saliha qala qaddimuni." Percepat, segerakan. Pada laona anak biccu runtu accule-cule, Bapak Ibu sekalian. Itu bagusnya, Pak Bu. Makanya saya katakan malam ini, saya tidak katakan kepada istrina aja muterri, apa sarana, Pak. Engka to tu biasa lo mammelaya, mate lakkenna sibawanna, tappa terri sibawanna, naseppurluna, aja je muterri. Musesse tu be lakkemmu. Manyameng tu mupoi ko patana lakkemmu mate. Coba gare lakkemmu mate, tatta ko terri to. Cuman menangis yang dilarang itu, Pak Bu, pertama, menangis kapapau. Kan engka to terri, Pak, mega ladda bennenna. Bennengnge iya jagai ko indo, de mumate indo. Makkeda anrinna, berarti iya bunuh indo iye. Nah, iyanatu biasa pallagi tau itu. Seakan-akan tidak ikhlas. Tapi ketiga anaknya almarhum sampai malam ini ikhlas semata-mata karena Allah. Hari meninggalnya bapaknya, ia mengucapkan dalam ayat Allah, "Inna lillahi, sesungguhnya ya Allah, maladdaka mappoji ko bapakku, tapi yakin ya Allah, maladda paki mappoji, nasaba degaga punnana sitonga-tongana almarhum kecuali atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh Puang, liwa laddana mappoji ka ko lakkekku, tapi yakinga lakkekku tapinrangi macinampa, alliolon kasi lakkekku, nasaba lakkekku sebelumna tapassukko lino Puang, pura memang majjanci lo riolota." Jadi iyatu, Pak, kematian itu adalah sebuah janji. Jancitta lo ri Puang Allah Ta'ala. Tega jancitta? I musabbiwi kaga makkada iya puammu. O Puang, kusabbiwiki makkada idi puakku. Iya ku musabbiwi ka makkada iya puammu, iya matur ajjalammu siko lampe'na, siko poncona. Maka kematian itu, Pak, tidak memandang usia, tidak memandang umur, yang sehat, yang sakit, de gaga napandang iyaro, Pak Bu. Makanya kalau ada burung hantu masuk di Kabupaten Pinrang ini, aja na tuli tomatoa mi pabbereang. Ah, ayo matoa. Tersinggung tomatoae, lari su tomatoae. Pabbicikangngi mala. Pak, tania sarra bunuh tauwe. Inuk, inuk, inuk. Tania sarra. Kalau ada burung hantu moni tama Pinrang, wajar, karena memang tugasnya itu burung hantu moni. Iyami ko engka burung hantu masuk Pinrang, nasikekeke, nasimi cawa-cawana, salai Pinrang, lo ko Wajo monro. Manengka ini, Pak, memang itu bunyi, Pak, moni memang itu burung hantu e. Nah, iya ko engkana burung hantu, na melo muala tanda-tanda kematian, aja na tulengnge membunuh, ale alemu. Jadi ko engka benemu gora pakada bau, makkada lakkemu mage, Bu, he, yase coppo bolani anu. Metta memani malasa, Pak. Matoa toni. Makkada magani, macaweni mate ro, Pak. Benneng iya lakkemu, Bu, ceddi mi kupodakko, pakanjaki stammu, iko ganala. Meki mita buttina, Pak. Coba jalan-jalan ki masuk di rumah sakit. Berapa rumah sakit di Kabupaten Pinrang, Pak, jalan-jalan ki masuk di situ. Di dalam rumah sakit itu, dalam kamar rumah sakit itu tellu biasa kero. Pajjaga, dokter, to malasa memanna. Coba, pajjaga, dokter, to malasa. Kalau akal ipake, niga yolo mate? Mesti makkedaki to malasae. Oh, to malasae yolo mate. Ternyata niga mate? Pajjagana. Pajjagana, nakemmo, Pak, timunna dokter, lah, gala pa pajjagana, amaneng kalena mate. Ternyata itelusuri, telusuri, magi na mate pajjagana, najinnai anre-anre. Ah, pangkato wita memang papajjaga to malasa, bo. De nangka namagga baginna. Iya sittamo, mori polodo. Oh, bangka, Pak, bangka wattanna, alena mani ranjangngi tuli mangnganga. Makkeda enre pajjagamu, Indo, oh, lekke doe. Ini, Pak, engka rea. Namoni hallala ku talliwa-liwa, Pak, nasolangi gitu. Solangi ki. Nangka mana je onroanna, Pak? Di, apa bosara yoloku. Nakkadana matu bene tanre, Ustaz, berarti hallala barakkani apa napersilakan punna bolae. Tapi ku iya ganrusu maneng, de kualengi pima, de kualengi tomatoakku. Namoni hallala tatta nasolangika, pada mututu caramae. Carama liwa lampena pakasola-sola to. Kutania ustaz masola, iku masola. Lanjut. Cau nih. Cau ya. Ah, ini Bapak Ibu sekalian. Lanjut. Mana? Ayo lanjut. Jadi almarhum Bapak Ibu sekalian, saya mohon maaf. Dena mungkin mate almarhum meninggalkan dunia ini tanpa sabab. Dega napenakkedana Puang Allah Ta'ala malaikat Israel, malaikat maut, engkau yang mencabut segala yang bernyawa di dunia. Oh Puang, yakko iya musuro cabut nyawana sininna makkinyawa ko lino, termasuk atatta. Kira-kira de toga kasi tuli asakku mina tappu matu atatta ye kuangka mate ko Penrang. Upancajangi saba amateakku malaikat maut, matena atakku pancajangi saba. Wedding iko nateppu asemmu, wedding to sabai nateppu. Ini terbukti, Pak, di Pinrang. Magi na mate anu, malaikat maut si, cocok tu cocok, aja macai. Magi na mate anu, menre kolesterolna, cocok to, apa engka sabana? Manengka mate anu nangka miwanni marengkalinga tassia, menre je gare tekananna, manengka menre tekananna, apa iko je bici, kada manguto baru tu bali bolamu. Cuma de panaleng, ko mopi ko Makassar. Ibu, Ibu, saya sering sampaikan ini, Pak. Saya sering sampaikan, yakku bali bola menre dalle, nasukkuruki, Pak. Yakku bali bola, Bapak Ibu sekalian, malli oto na de'pa di otota, mario ki angkanna tu wedding monro maccio. Ya wedding minrang. Mentellengi bensin. Ampang kata tu magalami minrang sinna. Yakku bali bolata engka otona, dena musisuru makkutana ko bottingnge, kosong otota, kosong otota. Macella bawang matatta makkutana kosong otota, muruntu la sekke ciddi mujabana pol. Ternyata lattu bottingnge sipadduami lakkenna. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, syukur ki pae. Pak, niga je me makkakolokki bure ku tenna to tuo. Niga me pamadakko ya ku degaga puima degaga maneng toma-toma labbitta e. Niga me pamadakko ku tenna bali bola. Niga me turungi ki ku majai saddi ku tenna bali bola. Nangka memang je wita bali bola, Pak. Tuli HP-na mani natoddo, natoddo. Nisseng maneng makkeda, "Weh, mabbuangi toko Pare-Pare," na bali bolana sampu yolona dena, dena sara. Pikku carana tuli HP-na mani natoddo. Ini mohon maaf. Nappidokal maneng pole mabela. Namba Kalimantan, namba Malaysia, apa kabar paci, apa kabar maci. Na bali bolana kasi majana saddi na sara. Gangkanna alena pa napole majana saddi. Majana saddi, tappa nagore bali bolana. "Eh, wae ka e," makkeda bali bolana, "Obbini pacimmu ku Malaysia." Ini mohon maaf, Pak, Bu. Makanya saya ulangi, de na mungkin mate almarhum tanpa engka saba napancaji Puang Allahu Ta'ala. Sakit gak suami tercinta? Sakit. Iya. Itu kalau sakit, Pak, orang sakit itu langsung sampai meninggal dunia. Ini mohon maaf. Ada tiga yang biasa dicabut sedikit demi sedikit, Pak, kalau kita dalam keadaan sakit. Yang pertama, kalau kita sakit akan berubah itu wajahta. Itu akan berubah. Apapun sakit, sakit dalam, sakit luar, Pak, akan berubah itu wajah. Makanya kalau pergi ki lihat orang sakit di rumah sakit, di puskesmas, na 2 minggu dalam rumah sakit, na berubah wajahnya, berubah mukanya, ya berubah iyaro teppana, aja mo tamaladda maselang, akko memang kumalase tauwe. Itu akan berubah. Makanya Pak Bu, perhatikan itu kalau pergi ki lihat orang sakit. Salah satu kan tanda-tandanya itu, Pak, tanda-tandanya orang meninggal itu, kalau kita pergi lihat orang sakit, itu perhatikan kulitnya, Bu. Ibu-ibu, utamanya ibu-ibu. Makanya engka tu biasa, Pak, padanna ibu-ibu lo mita tu malasa, sambil nalawang cerita ini orang sakit, nasappuru to oli'na. Karena itu termasuk, jadi ku paseppuru oli makkoe na magarese mopa, mabela-bela mopi. Iyami ku seppuru na de na magarese, termasuk tanda-tanda itu. Tapi aja lalo museppuru oli'na tu malasae, ya ku pura ku ganrusu tau isi. Malango tu pamamminya limammu. Siku kamu gae makau malango ni. Nakkadana lakketta magani buka dai de gaga narapa malango ni. Manassa ni pamamminya limammu, Bos. Itu. Yang kedua, perhatikan wajahnya orang to malasa. Termasuk tanda-tanda kematian dalam wajahta ini, Pak Bu, di alista. Kalau ada orang lama mi sakit, semakin tipis alisnya dan lurus, itu termasuk tanda-tanda. Karena alis yang normal itu mesti engka jekkona terakhir. Tapi engka wita pumang. Nalai cappan. Bu, oi Bu, aja namu ganggu ya. Kalau mau kipakaikan cilla silakan, onronna memang. Aja namu pada tulengi nalomolong ni. Nasellei cilla, lo bottingnge de nakanne kipas, lollo pada mani sarra e lala matanna. Nasolangi ko gaya, Bos. Solangi ko gaya. Saya biasa nyanyikan, Bapak Ibu, itu biasa di banyak di YouTube itu saya selalu nyanyikan. Tapi aja mu tersinggung, Bu, karena ini tanda-tanda. Nigi-nigi makkunrai cedde laddami cilla'na, makkunrai sekke tu. Aja si musi bici ah. Kada iya napai nama sekke yanu. Pacedde mi cilla'na. Nigi-nigi to si makkunrai mompa ladda cilla'na pada bali pangnge. Makkunrai pakkoja-koja tu. Basso lalo, basso nalli, some lalo, some nalli, durian lalo, durian nalli, buroncong lalo, buroncong nalli, surabe lalo, surabe nalli. Purani matti garro ekke dua, nakabbi mopi es tontonge lah. Makanya Pak Bu, ini termasuk tanda-tanda, Pak, tanda-tanda. Eh, Bapak, namo pekko jongkena engnge'mu, Pak. Yakku degaga bulu-bulu yase'na matammu, accammiko. Namo pekko cantikmu, Bu, jongkena engnge'mu, Bu. Tapi ko degaga bulu-bulu yase'na matammu, accammiki. Ini termasuk tanda-tanda. Maka almarhum sewaktunya dalam keadaan sakit, maka almarhum, Pak, akan berubah wajahnya. Itu akan ada perubahan, Pak, waktunya dalam keadaan sakit. Tapi ingat, Pak Bua, orang yang kena sakit, orang yang kena penyakit, tapi waktunna malasa, selalu berzikir kepada Allah, tuli napigau mopi parentana Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya di saat itulah Allah bahagia memandang hambanya. Almarhum waktu sakit, de nengka nasalai sempajang, Budi. Tetap sholat, Pak. Tetap massempajang itu kere. Almarhum malasani, Pak, tuli massempajang mopi. Engka apa yanu, Pak, issinnami malasa, tappa de'na lo majjuma. Kapa tu issinnami, pada ke, oh. Padahal namu mapaddissi wedding toki massempajang, Pak. Tapi ko carana, Ustaz, sempajang paddissi ko. Oh. Sah. Podang lalo lakkette ro, podangi. Aja na tuli memang malalasang. Pak. Iyaku mapeddi sitta pasukkuruki, rettu nalekki Puang Allah Ta'ala. Ren, apa iyaku mapeddi missinna tau, Pak, degaga natuli natappu kecuali Puang Allah Ta'ala. Makanya biasa ku istilahkan sikkiri paddissi. Biasa ki mangkalinga sikkiri paddissi. Tette 2 subuh namoto, nakemmo bangina, Allahu. Allahu. Makkeda bali bolana, otoko, Pak, nare bali bola pole mattareka. Kade magai engkalinga re Allahu, makkeda atinrono, anta lagi nali mapaddissinna. Engka memang tu matu tau, Pak, liwani cokkana timunna mobbi Puang Allahu Ta'ala. Rabbana, oh Puang, witani paccallae Puangnge, wangkalingani paccallae. Palisuna kampokku Penrang Puang, mena toba, mena massempajang, melona massidakka, tapi tidak ada istilah untuk kembali, Bapak Ibu. Tidak ada, Pak. Jadi, oh bapak-bapak, aja lalo muala istilai, ah, yanu lagi, matoa mani na massempajang. Mudapi moga lemu matoa na mate. Ah, yanu lagi, matoa mani natama masigi. Pakkutanaku, andaikan engka majaminang makkada matoa na mate tauwe, ammaling-malikko. Tapi degaga jaminang, Pak. Saya biasa umpamakan itu, biasa contohkan. Coba gare jawab, Bu. Kalau sanggara peppe mianre, otti aga sappa? Ku bandang-bandang? Ya ku barongko? Kuani tu. Di Kabupaten Pinrang ini, Pak, ada yang masih muda umurnya. Lebarakka sanggara peppe. Maka maloloi umuruna. Aja natuli tomatoaimi musuro tama mabberjama. Tama no mabberjama iko, apa matoano, macawe no mate. Podangi tu malolo umuruna. Memang matoaka, iko malolo umurumu. Tapi ngarangi, sanggara peppe ga menanre malekka mokko Penrang, tattiko kujillo. Ini persoalan kematian, Pak, Bu. Dalam mufassir Ibnu Abbas menjelaskan, 950 tahun, Bapak Ibu, Nabi Nuh berdakwah di dunia, 1050 tahun tuo ko lino. Sepanjang-panjang usianya Nabi Nuh pun tetap kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran mengatakan, "Innaka mayyitun." Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Ayat ini mau menyampaikan kepada kita termasuk pattasie. Andaikan engka to makanja sipa'na, na dena mate, maka Rasulullah tidak meninggal sampai malam ini. Andaikan engka tau papabberejama na dena mate, maka almarhum belum meninggal sampai malam ini. Andaikan engka to marajin massempajang na dena mate, maka almarhum belum meninggal sampai malam ini. Tapi okkoni mancaji aggurangnge, meki marajing, de to marajing, meki mammali-mali, de to mammali-mali, semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setengahna 10, de nako tambai. Aku ini, ini. Saya ini, Pak, mohon maaf. Setelah ini, Pak, saya terus ke Parepare. Karena jam 8 pagi, Pak, saya punya acara di Bacukiki, di pesantren jam 8 pagi. Jadi, ko ka Parepare mabbanni, Bapak Ibu sekalian. Jadi, tadampai ka Paraja, Pak, namo meko gora di tuna kutambah. Aku tani ko cari neka, niga na paling cari neka. Ini yang paling terakhir saya sampaikan. Ibu, ibu-ibu jolo, Bu. Sempajang ki, Bu, nah? Tongammu? Ki domi. Kutanya ki dulu, Bu. Mau ki masuk surga, Bu? Ai, dena semangat. Mau ki masuk surga? Tongang. Apanna? Aja jolo. Tidak ada orang dunia, Pak, kalau normal mui akkalanna ikutanai surga, pasti semangat semua. Yang jadi pertanyaan, ya ku marobbi suruga, terkadang de tu semangat. Tapi ku meki tama semangat manekki, tapi parobbina terkadang tidak semangat. Saya tidak larang ki, Bu, silakan abbicara-bicara mokki sibawa tetanggata. Tapi ya ku marobbi nero, pappisoni jolo di, matu pasini lanjut. Tama na jolo sempajang. Ya pole ku me mulanjut. Ya matu ku me lanjut si janci memang ya. Lo ko si janci, na degaga ja halangan ero pai. Ini mau mabba pai, boy. Na aga melo ijawab pa ku de tu massempajang. He, tania ya pasadar ki, ini mutotu pasadar aleta. Namo malaika maddanreng ko Kabupaten Pinrang, sempajakko, sempajakko. Ya kutania dibuka atitta, pekko carata melo sadar, kutania dibuka atitta. Tapi namoni nyara sipolo, tau sipolo, maccenne ri Kabupaten Pinrang, sempajakke, ya kui dibuka atitta, mesti napanokaki hidayah Puang Allahu Ta'ala. Jadi mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan ya Allah. Engka de nengka nalo masigie, engka ni matu coro-coro kusubui. Amin. Oh, pabbare jama metta, ya matu kuangka muri baru. Ya, muri baru. Nappanna lo masigie, aja tammitai. Aja mitai, aja si musi bici. Pengkato tu pasi bici, mapero, mapai. Aja sa mapero, masigi mu memang ga. Aja musi bici, Pak. Aja bani tammitai. Engka to tu kasi muri baru, nappa metta masita, pamakkasa makin mitai, taddempa lisu pemang. Iya tu ku muri baru, nappanna lo masigie, madodo-dodo mopi tu biasa teppe'na. Natompoki siri. Tuli mutangngai, nde aga nasalai, Pak. Aja bani tammita jolo. Yang kedua, Bu, mudah-mudahan, Bu, sebelum kita tinggalkan tempat ini, doaki kepada Allah. Puang, kapu ya kasi lakkeku de pernah sempat. Puang, Bu, intaki kepada Allah. Tappa ipanokangi dae wannie. Motoni lakketta matu male wejenni kusubui. Ya ku motoni lakketta male wejenni kusubui. Khusus ibu-ibu, aje tammite lakketta, Bu. Aja si mulo monrinna mellei. Ca, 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 ca. Amani lorongnge. Massempajani jagona, de gaga, Pak. Nale songkona dempareng mende pajai. Ini Bapak Ibu. Jadi, niga pale pae. Saya mau maaf, Pak. Termasuk yang masih muda dan sebagainya di belakang Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya tidak ragukan anaknya almarhum, maka de nama sempajang. Dan warisan yang paling sesungguhnya yang tinggalkan ki bapak adalah sholat. Warisan yang sesungguhnya tinggalkan ki bapak adalah sempajang lima wattue. Maka jangan tinggalkan warisan itu, hidupkan warisan itu. Mudah-mudahan bapak malam ini dalam keadaan tersenyum menyaksikan anaknya yang duduk, yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Ya, walaupun dalam hatita, mulai sebelum meninggalnya bapak, kita mau melo mopi sipulu-pulu bapak di waktu Ramadan. Melo mopi sipulu bapak nantinya setelah Ramadan adalah setelah Idul Fitri. Tapi yakin, niat mapaccinna bapak dapi ramalangnge, ya de kasi nadapi, mudah-mudahan ipaduppangi ri Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Saya kan biasa, Pak, cerita dalam ceramahku itu. Ini diceritakan oleh salah satu guru kami dulu waktu kami kuliah. Engka, Pak, Bu, iyaro orane kasi, orane tomatoa, jama-jamanna kasi, dia mempungu anu bekas, setelah itu dia jual. Dia timbang. Setelah dia timbang, ada harganya, Pak, ketika 10.000, 5.000 nala, 5.000 masuk dalam celengannya. Noki ase'na celenganna, makkeda tabungan haji. Apa melo ladde menre tana Makkah kasi. Berpuluh-puluh tahun seperti itu, Pak. Iyaro tu napigau berpuluh-puluh tahun. Suatu ketika ia istirahat malam di rumahnya, tappa engka nasu-nasu namau, liwa kanja'na ero nasu-nasue. Akhirnya ia bangun, Pak. Nasappa nasu. Ternyata de namabela pole bolana. Niga mannasu-nasu? Nenek-nenek mannasu-nasu engka appona kasi matinro. Bertanyalah ini kakek, "Wahai nenek, aga munasu? Liwa kanja'na baunna." Maka nenek menjawab, "Iya ku iya manre sibappoku hallala, tapi kidi manre haram." Manengka hallala, iya haram. Nasaba iye ku nasue manu mate kutte kasi ko tangngana lalangnge, degaga nawedding wanre sibawa appoku. Iyami namakanja tinrona appoku, nammau mani iya nasu-nasue, makkeda engka nawedding yanre, wahai nenekku. Massi nyawana kasi tomatoe kake'e. Lisu male celenganna iro pua mappulo-pulo taung mena setor menre tana Makkah, nabbakkai, nakokko doina, nalengnge nene'na sidakkangnge. Singkat cerita, Di waktu itu pada ustadz naik tanah Makkah pada saat itu. Di waktunna mattawapa ya ustaz e, engka toni tero kake-kake pappulu-pulu mattawapa. Makkeda ustaz e, jokka pale kake e. De napapaui, nalallu de nulle dapi, de nulle runtui. Nale hajjinna ipale iya ustaz e. Engka toni tero kake male hajjinna, nalallu de nulle runtui. Makkeda ustaz e, lisu pakampong kutanai, makkeda jokkaki pale tanah Makkah de tapapaui. Sampainya kembali mattarru lo bolana ro kake. Assalamualaikum kake. Waalaikumsalam. Jokkaki pale tanah Makkah de tapapaui. Mappala kasi limanna. Wahai ustaz, liwa loppona cinnaku memmenre tanah Makkah sapu Baitullah. Melo mattawafa ri gulilinna Ka'bah. Melo male hajjikku ustaz. Tapi mappulo-pulo taung kupasipulu doiku. Ternyata cedde kupenre aleku tanah Makkah. Engka pale bali bolaku, appo niakkia nene, anni esso de napaja terri nassabari maluasang. Sininna doiku kuassidakkangi okkoro nene e sibawa appona. Terri Pak Ustaz, aga naseng Pak Ustaz? Wahai kake, de memang pana menre watakkalemu mattawafa ri gulilinna Ka'bah. Tapi engkani niat mapaccimmu yase, napatawafa Puang Allahu Ta'ala. Wahai kake, de memang pana menre watakkalemu sapu Baitullah. Tapi engkani niat mapaccimmu yase sapu Baitullah. De memang pana menre watakkalemu male hajjimmu. Tapi engkani yase niat mapaccimmu napahajji mabrur Puang Allahu Ta'ala. Mudah-mudahan almarhum seperti itu. Yang kemarin-kemarin pas setiap Ramadan, engka asenna itappu laleng masigi massumbang. Engka tu, engka terru kasi mattarawe, engka terru kasi yengkalinga suarana mobbi kilo massempajang. Tapi niat mapaccinna dapi uleng ramalangnge, de nakesampai patakkalena, tapi insya Allah niat mapaccinna ipaduppangi pahalana ri Puang Allahu Ta'ala. Maka saya harap ketiga anak yang ditinggalkan almarhum, harta sebagian sedikit pun, sebagian banyak, kasih masuk dalam masjid, walaupun tidak ada mi bapakta di dunia, tapi seakan-akan engka mopi laleng masigi, apa tuli tappu asenna nassabari passidakka yang dikirimkan oleh ketiga anaknya di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang insya Allah tinggal beberapa hari lagi, satu bulan lebih lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Yang namanya bulan suci Ramadan itu adalah tamuta. Yang namanya tamu kalau mau datang, Pak, mesti dipersiapkan sesuatu yang baik. Jadi, Bu, aja ni iya pana matu me musappai korammu, mattarawe mani matu kuanni tauwe, musappa toni korammu baja. Sehingga engkai podang ku Puimang, kada magi, Bu, Pak, lattumo bacata, alhamdulillah Puimang, lattumo bacaku, cuma de nasempurna Puimang. Kada magai, iyaro korangnge ku bacae, lengngi alif lam mimna, sape ku luallana. Roca tu pagai. Ini mohon maaf, Pak. Jadi alli memang ni korang. Pak Masuli je tu kapa allina baddai na korang. Cocok, Bu. Saga jallina baddai ro. Apalagi yang kiasang apa, skincare. Kiasang ero. Ya, ya, skincare. Engka siasa ro liwa pisolina kapang ero. Nah, iya tu korangnge pa 70 sabbu, 50 sabbu, engka neni runtu. Engka neni runtu. Jadi ajalah, aja neni ro pakero. Lanya alif lam mimna, sapi kulu hallana. Alli-alli ki pakorang Bapak Ibu. Yang ini yang paling terakhir, Pak, Bu, karena kita tidak akan berjumpa nanti Ramadan, Pak, degaga jadwalku ku macceramah, Pak. Satu bulan full, Pak, saya lima malam di Sidrap, ada juga di Wajo, Pak, satu malam, di Sidrap banyak-banyak. Saya sampaikan memang kia, iya matu kurang malangi na mengaji, ki silakan mengaji, silakan mengaji. Cuman, Pak, Bu, mohon maaf, naku nacceramah ni to yase, pija-pija na jelo mengaji, Bos. Engka to, wala talbisu. Wala talbisu. Megangi cenga'na na mangajinna. Ya, kumeko mangaji, ngaji ko. Kumeko marengkalinga ceramah, engkalinga ko ceramah. Ah, engka to biasa, Pak, masigi kulawi, Pak Imang. Puraku macceramah subuh, nala manenni Quranna, samanna degaga kuangkalinga hurupu Al-Quran. Cocok, cocok. Bisa janu, tapi laleng atitta to mangaji. Tapi mohon maaf, Pak, Bu. Makanja-kanja tu kutappu Qurangnge, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Iyapa namancaji sabbi Al-Qurangnge, Pak, kalau Al-Quran itu dibaca, Bapak Ibu. Ini mohon maaf. Dan mohon maaf, mulai anak-anak ipagguru memang ni Al-Quran lettu maloppo, napasalamaki tu Quran, nakke darajat tu Qurangnge. Tanya Bapak Haji, Pak. punya cucu namanya, anaknya, cucunya itu anaknya Ustaz Gani. Iya, Ustaz Ahmad Gani. Marepe ni pattama ilalang, biasa ni masuk televisi, biasa ni lo umrah karena Al-Quran ini, Pak. Jadi, makana Pak Imam, pangka tu biasa tradisi ko Penrang ku purani tamma mangaji nani panre tamma ni. Aja panre tamma iku ipalari. Pangka to tu biasa pemuda li palari, tapi mi panre tamma. Dan kan ni panre tamma, pui mallari, anak-anak monro. Tuli pui mami mangaji lattu kulu Allah. Anak-anak, ha, ha, ha. Gangkanna matu me botting isuro mangaji, isuro baca kulu Allah, nabaca sa, tapi kul a'udzu birabbin nas najillo. Ini mohon maaf. Maka ketiga anaknya almarhum, setiap huruf yang engkau baca, niat pahalakan untuk almarhum teman-teman bitta. 30 juz yang engkau baca nanti di dalam bulan suci Ramadan, niat pahalakan untuk teman-teman bitta yang dilakukan oleh almarhum. Wattunna Ramalang, almarhum mesti maraji mangaji. Almarhum biasa mappatamma, ikkisaga napatamma Korangnge, wattunya Ramadan. Tapi almarhum de' nanulle kasi mappatamma, ya kutannia tuo-tuona patammakan di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, makkotongeng dulu kapang usampaikan ke lori di manang, banyak hal, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura pi matu millo doang apa, nappa ibage ro beppae. Engka mo? Engka, engka. Oh, ya, ya, ya. Ya, apa dia kau tapi tanya. Mulai subuh. Jadi pura pi matu nah, pura pi matu bagi beppae, millo doang, nappa bagi beppae. Apa ya kuma bagi, mu bagi memang itu millo doang, engka biasa tau papara ku pacobi-cobi. Makkadaki di Allahumma ghafir lahu. Kata, pada sari kanan nana, no, manre di beppae. Mari kita berdoa, Bapak Ibu sekalian. Kita ke doa. Nah, saya dalam doaku nanti, Pak, saya bahasa Bugiskan, bahasa Indonesiakan, supaya nanya almarhum kita sama-sama paham. Yang pertama, sebelum saya doa, hai anaknya almarhum, seperti yang saya sampaikan tadi, jangki pernah lupakan ibundata nah, jangki pernah lupakan. Biar itu bertingkat-tingkat kekayaanta, tapi kalau durhaka ki kepada kedua orang tuata, resso munrinna Puang Allah Ta'ala, aga mokkatanni maruttung, aga mokkaleja mesti marunrung. Yang pada hari ini tidak ada mi harapan besarnya bundata kecuali kita tiga. Tidak ada. Coba tanya bunda. Sewaktu masih hidup suaminya, masih ada harapan besarnya adalah suaminya. Tapi tidak ada harapan besarnya malam ini kecuali ketiga anaknya. Mana yang paling kakak? Ya, saya mohon maaf. Saya mohon maaf, saudaraku yang paling kakak. Kedua adekta besok-besok ketika hilap berbuat salah, jangki pernah benci. Mana mi pale dengar nasihat adekta kalau bukan sama kakaknya? Kalau besok-besok adekta minta sesuatu, minta tolong sama kita, na degaga tappunai, aja na sembarang pudang kasi. Sappuru ulunna anritta nappa pudang makkada degaga ndi. Wahai adek, kalau besok-besok kakak naberikan ki nasihat, maka gembiralah, napoji ki tu kakatta. Yami kukebbau ki anu sala, na de'na nimparekki kakatta, berarti nacacca ki tu kakatta. Wahai kakak, ketika berbuat salah ki besok-besok, na adek berikan ki nasihat, jangan pernah tersinggung. Manengka adek nasihati ka, tapi bersyukur ki kalau engka mopa anritta melo nasihati ki. Makanya mari kita doakan almarhum tomatoa malebbita Bapak Ilham Jafar, mudah-mudahan almarhum ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, sebelum kami berdoa, kami beristighfar kepadamu. Ajaga mengka tami cawa-cawa, onnang kami lalai, kami lupa kepadamu, ya Allah. Maka melalui istighfar kami kembali bertobat kepadamu, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah. Ila Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan almarhum tomatoa malebbita Bapak Ilham Jafar. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna ye wennie, Puang, engka manenni keluargana almarhum makkaduae limanna. Taddampengi maraja sininna tassalanna almarhum, ya Allah, baik disengaja maupun tidak disengaja, ya Allah. Tempatkan di sisi-Mu, ya Allah. Tempatkan dalam surga-Mu, ya Allah. Tapalappi-lappiang appalanna almarhume, Puang. Namaloang kibburuna, namasiang kibburuna, namaloang kibburuna, namasiang kibburuna. Istri yang ditinggalkan oleh almarhum, tapasabbara atitta, Bu. Yakikki allioloni bali resota, tajakki ri pintu suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Bu, liwatu ladde'na tapoji kasi almarhum lakketta, tapi tingngarang, Ibu, liwa paladde'na mappoji punnana, iyanaritu Puang Allahu Ta'ala. Ya Allah, ya Tuhan kami, tellu wijanna almarhume, Puang, tapancajiang ana yang saleh, ya Allah. Ana yang saleh, ya Allah. Oh, ana-ana almarhum, simase-maseki massilessureng, aja mesi jakanyawa, aja mesi sala-sala, simase-maseki millau doangeng duae pajajiatta. Iyanatu bapata kasi wettutta baiccu maneng, nabbeang siri'na sapparekki dalle hallala, maddara-dara kasi ajena, maddara-dara kasi limanna, mappalla-palla kasi awana matarie, sapparekki dalle hallala kasi bapata. Iyana bapata almarhum, ri wettu baiccuta maneng, mabiasa mabballe kasi olona ana'na. Oh bapakku, puraniga manre, Pak? Massomopa na, padahal maluasangi kasi bapata. Oh bapakku, malasakiga, Pak? Nakkadana bapata, madising moka na, nasaba de namerreppai kasi ana'na. Iyatona kasi bapata mabiasa, cenga ulunna mita baju baru, cuku ulunna mita sandala baru, de napassui doi'na, nasaba ningngerrang manengngi kasi wija-wijanna. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah, dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sirrul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebelum saya serahkan kepada Bapak Kepala Sekolah untuk menutup acara ta, mulai anak pertama, anak kedua, anak ketiga, berdiri, peluk ibu dan minta maaf satu-satu, silakan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yang adik, saya mau maaf, peluk kakak dan minta maaf, nah, jangan kita saling melupakan, silakan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi alaihi wasallam. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.